Noj qab nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Es zoo siab ntau kawg nkaus uas hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj tseem rov qab npaj tau lub sij hawm los mus ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Es nyob li ntu hauv no los kuj yog yawg Tooj Vas tus 31, yuav muab tham txuas ntxiv tus 30 uas kuv twb muab tham cheem tso tseg los mus ntawd lawm. Es txawm hais tias nyob rau hauv no kuv yuav tham zoo li cas los thov nej tsoom phooj ywg nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws, es peb tsuas laug mloog lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es yog li ntawd txhawm rau qhov tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, es thov yuav coj caw tag nrho tsoom me kwv tij muam npawg, es peb ho los mus soj qab taug lw mloog txog yawg Tooj Vas ntu no, seb kuv yuav muab tham tau muaj ceem lom zem npaum li cas. Es thov nej tsoom phooj ywg sawv daws, nej ho pab kuv like kuv share, los yog hais tias pab nias tiv tas rau kuv thiab, txhawm rau qhov thiaj muaj lub dag lub zog los mus piav txuas ntxiv ntu tom ntej rau peb sawv daws tau mloog. Es ua tsaug ntau. Thaum uas yog lub sij hawm yawg Tooj Vas tau nrog Loom Thaiv thiab Loom Fwv nkawd ob kwv tij sib ntaus sib tua, ces thaum lub sij hawm no ua rau nkawd raug mob sab kawg nkaus li. Ces txawm muaj ib tug luj txaij los muab nkawd kwv mus rau pem hav khaub lawm. Ces lub sij hawm thaum no ua rau yawg Tooj Vas los yeej sab kawg nkaus li lawm thiab. Yawg Tooj Vas thiaj los mus saib ua li cas muaj tsib tag yeeb. Ces tom qab lub sij hawm thaum uas yawg Tooj Vas twb los mus so ntawm ob niam txiv laus lub tsev, ces muaj los mus rau ob peb hnub ntawd yawg Tooj Vas los kuj coj niam txiv cov yeeb rov qab coj mus rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj nws thiaj li paub hais tias muaj ib tug neeg txawj txuj tuaj nyob rau hauv lub zej lub zos lawm mas lawv txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yeej yuav tsis yooj yim kiag li. Thiab tom ntej no tus Hmoob no paub lawm hais tias cov hij huam uas lawv dhau los mus ntawd yog tib co pob zeb xwb. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj no npau taws thiab chim siab kawg nkaus li. Nws ob tug thawj tim uas yog Loom Thaiv thiab Loom Fwv nkawd ob kwv tij los yeej mag yawg Tooj Vas muab ntaus yam hnyav thiab yam sab kawg nkaus li thiab. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj tau mus puag nraum zos cog, txhawm rau qhov mus nrhiav cov neeg txawj txuj yuav tuaj mus txov yawg Tooj Vas ntag. Ces nyob rau lub sij hawm thaum zoo li no, yawg Tooj Vas thiaj nyob hauv lub zos Hmoob hauv. Ces tus yawm uas yog Fuaj Luj ntawm no thiaj li tau coj nws ob tug thawj tim mus rau puag nraum lub zos Cog nraud. Mas nyob rau nraum lub zos Cog nraud muaj ib tug yawm uas yog Cog, mas yeej txawj txuj cawj ci kawg nkaus li thiab. Hais txog kev tso qe zeb qe riam los rau nyuj ciab npom fa, ces nws yog ib tug txawj kawg nkaus li. Nyob cov neeg nyob rau lub zej lub zos hauv los yog cov neeg Cog hauv mas lawv yeej ntshai kawg nkaus li, vim muaj qee leej qee tus mas yeej kheev mag tus yawm Cog no tso khawv koob tom tuag lawm coob leej ntau tus, tiam sis nws ntes tsis tau xwb. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, tus yawm Fuaj Luj thiaj li rau puag nraum zos Cog, txawm mus nug cov neeg nraud hais tias, nyob rau nej zej nej zos no puas muaj tus neeg twg uas yog txawj khawv koob tso nyuj ciab npom fa? Mas cov laus neeg nyob rau hauv lawv yeej paub hais tias tus yawm Cog ntawd yog ib tug neeg txawj txuj. Lawv thiaj li hais kiag hais tias, lub tsev nyob rau puag nram qab zog nrad, muaj ib tug yawm Cog kuj txawj txuj cawj ci kawg nkaus li thiab. Es yog hais tias koj yuav nrhiav cov neeg txawj txuj, ces koj mus nrhiav rau nrad. Ces thaum no tus yawm Fuaj Luj thiaj li mus txog ntua rau nrad, ua li cas pom tib lub tsev nyob rau puag nram qab zog, mas tib lub tsev qaij daj qaij nki, ho ua li cas nyob rau tej cev kaum vaj los tej cev kaum tsev, mas twb haum nkaus li poj qaib nkag rau hauv lawm ntag, khoob loj li loj lawm xwb. Thaum lub sij hawm no, tus yawm Fuaj Luj mus txog ntua rau nrad, ua li cas lub qhov rooj kaw nti. Tus yawm Fuaj Luj thiaj li nce mus txog ntua rau saud, ua li cas lub qhov rooj kaw nti, tus yawm Fuaj Luj thiaj li khob khob qhov rooj thiab hu ob peb suab. Thaum no tus yawm Cog hauv tab tom haus yeeb tas zog ntag. Tus yawm Cog thiaj tuaj mus txog ntua ua li cas pom kiag tus yawm Fuaj Luj. Tus yawg Cog thiaj li hais kiag hais tias, Ob kwv tij, koj yog neeg Suav los sav? Ua li cas koj lam tuaj mus khob qhov rooj li no li? Thaum lub sij hawm no, tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Yog lawm kwv tij, kuv yog neeg Suav kawg. Twb yog hais tias hnub no kuv muaj me ntsis qav me ntsis num, es kuv xav tuaj thov koj, es koj puas kam ua hauj lwm rau kuv? Yuav hais tias koj ua hauj lwm rau kuv, koj yuav yuav nyiaj thiab yuav yuav kub ntau npaum li cas kuv yuav muab rau koj ntag. Thaum lub sij hawm no, tus yawm pov thawj los yog tus yawg co thiaj li hais kiag hais tias, Ab kwv tij, yog li ntawd koj kuv ua hauj lwm dab tsi rau koj? Thaum no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Kuv xav kom koj tua ib tug neeg rau kuv. Yog li ntawd koj puas muaj tsab peev xwm tua tau? Yog hais tias koj tua tau, koj yuav yuav nyiaj yuav kub ntau npaum li cas los kuv yuav muab rau koj, thiab yog hais tias koj yuav yeeb ntau npaum li cas los kuv yuav muab rau koj ntag. Thaum lub sij hawm no tus yawg co ntawd thiaj li hais kiag hais tias, Ob kwv tij, yog hais tias koj muab yeeb rau kuv mas kuv yeej ua kom tau koj txoj hauj lwm tiav xwb ntag. Yog li ntawd tus neeg uas koj kom kuv tua ntawd nws yog leej twg? Thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Kuv yeej tsis paub tias nws lub npe hu li cas, tiam sis tus neeg ntawd yog tus neeg loj siab ntshua, nws nyiam ev ib rab ntaj thiab nws nyiam ntoo ib lub kaus mom heev li. Yog li ntawd peb kav tsij mus soj nram zos Hmoob. Yog hais tias koj kam ua txoj hauj lwm no rau kuv, thiab yog hais tias koj ua tiav, kuv yeej tuaj yeem muab nyiaj muab kub, muab yeeb kom txaus li koj siab ntshaw ntag. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li thau kiag hnab los mus tau ob txiaj yeeb muab cev kiag rau tus yawm co ntawd. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm co tau yeeb lawm thiab, nws thiaj zoo siab kawg nkaus li. Tus yawm co thiaj teb ntua rau tus yawm Fuaj Luj hais tias, Ua li ntawd ntag, yog hais tias kuv mus tua tau tus neeg koj hais ntawd, koj twb yeem muab nyiaj muab kub los yog muab yeeb rau kuv txaus li kuv lub siab ntshaw thiab kuv lub siab nyiam, ces kuv yeej tuaj yeem tua kom tau tus neeg ntawd rau koj. Thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Ua li ntawd na. Thaum no tus yawm Fuaj Luj thiaj li coj kiag tus yawg co ntawd rov qab taug kev loo los rau puag nraum zos Hmoob no. Ces nyob rau lub sij hawm thaum no yawg Tooj Vas los kuj tseem nyob rau lub zej lub zos hauv thiab. Yawg Tooj Vas yeej mus mus los los ncig tej qab vaj tsib taug thiab ncig rau puag tim tej hauv zej hauv zos, txhawm rau qhov saib kom lub zos ruaj ntseg, thiab txhawm rau qhov tsis pub neeg phem nkag los rau lub zej lub zos. Ces lub sij hawm thaum zoo li no tus yawm Fuaj Luj thiaj li coj kiag tus yawg co ntawd tuaj mus txog ntua rau lub zej lub zos ntawd. Mas nyob rau puag pem qaum zos mas sawv ib lub pob zeb loj kawg nkaus li, luaj nkaus li ib tug phaw ntxhw nyob rau pem, mas nyob rau hauv mas ntxoov nyo, ho nyob rau hauv mas ntuj los nag yeej tsis kub, tshav kub tuaj los yeej tsis raug, ntuj los nag los yeej tsis raug li lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Yog hais tias koj yuav sim txuj nrog tus neeg no mas koj nyob no tos, es cia ua li no, kuv ob tug tub hluas thiab nrog rau kuv es peb mus soj seb tus neeg no yog leej twg tiag, seb nws lub npe hu ua li cas, es yog li ntawd koj mam sim koj cov txuj. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas los nyob rau hauv ua li cas tav su nrig, ua li cas txawm pom tib tug Suav laus ruaj rawv yam yawg Tooj Vas lawm thiab, muaj hnub nyoog sib nrog nroov yam yawg Tooj Vas ntag. Ua li cas nws txawm los mus txog ntua rau lub zej lub zos hauv thiab txawm los mus noog niam txiv sawv daws hais tias, nyob rau hauv puas muaj yeeb muag thiab lawv ho puas muaj tej tshuaj toj siab uas yog tej yeeb ntawd lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm no nws los ua txuj nug ub nug no, ces nyob rau lub sij hawm yawg Tooj Vas thiaj li saib ua li cas tus yawm Suav no tib tug txawv li txawv, yog tib tug ua li cas yawg Tooj Vas ntsia kiag mus lub hnub qaim mus rau kiag. Nyob rau hauv nws tus ko taw ua li cas yeej tsis pom ib tug poj duab li. Thaum no ces yawg Tooj Vas paub zoj lawm hais tias tus neeg no mas yog tus neeg txawj txuj cawj ci heev lawm. Kawg kiag hais tias nws twb tsis muaj poj duab nyob rau ko taw lawm mas tus neeg no yog ib tug neeg txawj txuj thiab txawj ci kawg nkaus li lawm ntag. Ces thaum no tus yawm Fuaj Luj thiaj ncig los mus txog ntua ntawm qhov yawg Tooj Vas los nyob ntawd, yawg Tooj Vas thiaj tawm plaws tuaj nrov qab khav nraum no. Yawg Tooj Vas los kuj tuaj nyob nraum no ib nyuag pliag zog, ua li cas pom tus yawm Suav ntawd saib saib yawg Tooj Vas tag nrho. Ua li cas yawg Tooj Vas nyob tib tug qaim tes qho, ho nyob tib tug yeej tsis ntshai dab tsi li ntag. Thaum lub sij hawm no tus yawm Suav saib saib ua li cas yawg Tooj Vas nyob tus yees rau pem xwb. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas saib ua li cas tus yawm Suav nrad tuaj sawv ntav ntev loo lawm ntag. Yawg Tooj Vas thiaj co tes nto thiab hais kiag tias, Ob kwv tij, koj tuaj los sav? Ua li cas koj yuav tuaj sawv nram koj ntev tag npaum li no li? Los pem no muaj dab tsi mam li tham, thiab koj tuaj dab tsi? Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Suav nrad ua xyem xyav yeej tsis xav los lawm ntag. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Kwv tij, koj txhob txaj muag, tuaj mus txog rau peb zej peb zos koj tsij los pem no muaj dab tsi mam li tham. Thaum no ces mam pom tus yawm Suav nrad los dub daus dub daus nrad los. Thaum no yawg Tooj Vas saib ua li cas los nrad los mas yeej tsis pom tib tug poj duab nyob rau ko taw li ntag, tshav kub li kub. Thaum lub sij hawm yog 1 2 moos ntawd ntag, ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas saib ua li cas tus yawm Suav nrad los ze zus ze zus ntawm yawg Tooj Vas no, yawg Tooj Vas ib ce mas kub loog tshawb haw tam sim ntawd. Thaum no ces yawg Tooj Vas paub kiag lawm hais tias ob tug yawm Suav no mas tus neeg txawj txuj heev lawm, kawg kiag hais tias nws los ze kuv xwb, ua rau kuv ib ce kub loog ho ua rau kuv cov dab khwv koob twb paub lawm. Thaum no ces yawg Tooj Vas los kuj ceev faj nrog tus kheej lawm thiab. Thaum no tus yawm Suav los txog ntua, yawg Tooj thiaj txawm nug hais tias ob kwv tij, yog koj yuav tuaj mus dab tsi thiab koj ho tuaj txog rau peb zej peb zos no? Thaum no tus yawm Suav thiaj hais kiag hais tias ob kuv ces tsuas yog tus Suav dhau ua kev thiab xav tuaj mus yuav Hmoob tej tshuaj toj siab li ntawd xwb, los mus rau tej khoom npuaj nqis. Thaum no yawg Tooj thiaj hais kiag hais tias ob kwv tij, yog hais tias ua luam, yog hais tias cov neeg siab ncaj siab ncees yuav ua zoo zoo, mas tej zaum yuav tsis muaj plaub muaj ntug thiab. Tiam sis yog hais tias cov neeg ua lag ua luam uas yog siab phem ntais ntuj txias ntshav, es xav luam xav tau luag tug los ua yus li, es dag thiab ntxias siv li ntawd xwb mas, cov neeg no mas phim mus nyob rau sab ntuj tuag teb kawg nkaus li. Ces thaum lub sij hawm no ua rau tus yawm Suav ntawd ntsej muag liab ploog ho kub loog tshawb hawv, ho lub ntsej muag ces nce ntshav tshwm sim pes daws tam sim ntawd ntag. Yawg Tooj thiaj hais kiag hais tias ob kwv tij, ua li cas rau koj, sov koj los yog ua li cas? Thaum no tus yawm Suav ntawd thiaj li mam ua ntsej muag dawb zog, thiaj li hais kiag hais tias ob kwv tij, tsis muaj dab tsi thiab, twb yog hais tias huab cua tsis haum thiab sov dhau lawm xwb. Thaum no yawg Tooj thiaj hais kiag hais tias yog li ntawd tsis nco qab nug koj lawm, es yog li ntawd koj lub npe hu ua li cas? Thaum no tus yawm Suav thiaj hais kiag hais tias kuv lub npe hu ua Yawm Fuaj Luj no. Yog li ntawd kwv tij Hmoob, koj lub npe hu ua li cas? Thiab yog li ntawd koj yeej ib txwm nyob rau lub zej lub zos no los yog koj nyob qhov twg tuaj? Thaum no yawg Tooj Vas thiaj teb ncaj qha thiab hais ncaj qha tsis zais li hais tias kuv lub npe hu ua yawg Tooj Vas no, kuv yeej ib txwm nyob rau lub zej lub zos no. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Suav thiaj hais kiag hais tias yog li ntawd koj nyob rau lub zej lub zos no puas muaj ib tug neeg twg nyob rau qhov twg tuaj thiab txawv ntsej muag li? Yawg Tooj thiaj li hais kiag hais tias cov neeg txawv ntsej muag ces yeej tsis muaj leej twg kiag li. Nyob rau peb lub zej lub zos no ces tau ib nyuag ntu los mus no ces yeej tsis muaj leej twg tuaj mus txog li lawm, tsuas yog tshuav tib nyuag pab neeg fuab noj fuab haus tuaj txog lawm xwb. Thaum no mas ua rau tus yawm Suav uas yog Fuaj Luj ntawd mas npau taws thiab siab kawg nkaus li, ua nws lub ntsej muag mas liab ploog ho nce ntshav tshwm sim pes daws tam sim ntawd ntag. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Suav no nrog yawg Tooj Vas tham tib nyuag pliag zoj, paub kiag yawg Tooj Vas lub npe lawm xwb ces, tiam sis hais kiag rau yawg Tooj Vas hais tias ob kwv tij, tej zaum ntshe kuv yuav tau mus ncig rau puag nram qab zog nrad thiab, seb puas muaj tej yim Hmoob twg tseem muaj tshuaj toj siab es xav mus yuav coj mus ua tshuaj. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias ab kwv tij yog, kuv saib zoo nkaus sov koj kawg nkaus li, es yog tias koj tsis xav li cas no ces koj nyob ntawm koj tos, es kuv khiav khiav mus hauv tsev mus ntim ib pob mov rau koj, thiab mus nqa qhov dej tuaj rau koj haus tso. Ib tsam pliag koj yuav mus kev deb, thiab koj yuav mus ncig peb tej zos, ces ua rau koj tshaib tshaib plab thiab koj nqhis dej thiab ces, cia ua li no, koj twj ywm ntawm koj ua siab ntev tos, es kuv mus hauv tsev mus ntim kiag ib qho dej rau koj, thiab ntim kiag ib qho su rau koj. Ib tsam ib hnub tas no koj tsis tau noj tshais thiab koj tsis tau noj su, ces tshaib tshaib plab thiab. Thaum no tus yawm Suav ntawd ua tsis tau tes li cas, thiaj txawm hais kiag rau yawg Tooj Vas tias ab kwv tij, yog tias koj siab tsis kheev no los ua li ntawd tau kawg. Yawg Tooj Vas thiaj ncaj qha mus txog rau hauv tsev, mus daus kiag tau ib qho qub mov. Yawg Tooj Vas ntim kiag tau ib raj dej txheev kiag tib pas khawv koob tso kiag teb lub qe uas yog ciab rau hauv poob nrov ploov rau hauv lub raj dej hauv lawm ntag. Yawg Tooj txheev kiag tib pas khawv koob mus kiag rau tom hoob nplej, khaws nkaus rau teb lub noob nplej tod los txheev kiag tib pas khawv koob, muab pov xyaw kiag cov mov hauv ntag. Ces thaum lub sij hawm no, yawg Tooj Vas los mus txog ntua rau tom no, txheev kiag tib pas khawv koob muab tshuab kiag rau lub raj dej, tshuab kiag rau pob mov ntawd. Yawg Tooj Vas tawm plaws nraum zoov mus txog ntua nram tus yawm Suav nrad. Yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Ab kwv tij, koj tus neeg no sab sab kawg nkaus li ces tsis muaj dab tsi rau koj. Muab tau qhov mov no thiab muab rab dej no rau koj, es ib pliag koj mus sab sab koj thiaj tau haus. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj cev kiag rau, ua li cas thaum ntawd tus yawm Suav hnov kiag nws lub siab mob deej daws ntag. Yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Ab kwv tij, ua li cas rau koj na? Ces thaum lub sij hawm tus yawm Suav thiaj li hais kiag hais tias, Tsis muaj dab tsi os. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Suav cia li mus tib tug ntsej muag dub nciab, tib tug ntsej muag liab plooj tseem chim pes rau puag nrad lawm. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm uas yog Fuaj Luj thiaj li ncaj qha mus rau puag pem lub qab tsuas qhuav. Ces thaum lub sij hawm no tus yawg Co tseem nyob rau puag pem lub qab tsuas qhuav tos ntag. Ces nws ob tug thawj tim yeej nrog tus yawm Fuaj Luj no tuaj mus, tiam sis nws yeej tsis kam lawv mus kom pom yawg Tooj Vas lawm, tsuas nyob rau puag pem tej nram tej ntsia lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag rau nws ob tug thawj tim hais tias, Tus neeg ntawd puas yog tus tawm tsam nrog neb uas kuv los pab? Ces thaum lub sij hawm no nkawd thiaj li hais kiag hais tias, Yog lawm ntag, tus ntawd ces txawm yog tus tawm tsam nrog wb uas yog koj los pab. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, Yuav hais tias yog tus ntawd lawm mas, yeej yog tus txawj txuj thiab txawj ci, yeej yuav sib nrog nrwb ntsoos nrog kuv lawm ntag. Tiam sis tus yawm Pob Thawj no tuaj pab peb lawm thiab, neb tsis txhob poob siab, cia peb muab tus neeg no txov ua ntej tso, ib tsam ib pliag peb txoj hauj lwm yuav tsis tiav thiab. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj no thiaj li hais kiag rau tus yawg Co ntawd hais tias, Nws lub npe hu ua yawg Tooj Vas no. Hmo no yog hais tias koj saib kev ruaj ntseg, thiab yog hais tias koj ua tau txoj hauj lwm no tiav, ces kuv yeej tuaj yeem muab yeeb thiab muab nyiaj muab kub kom txaus koj lub siab ntshaw thiab koj lub siab ntsws ntag. Ces thaum lub sij hawm no mas ua rau tus yawm Co ntawd mas kub siab lug xwb ntag. Ces ua li cas yawg Tooj Vas rau qhov noj hmo tag nrho nyob rau nram ob niam txiv lub tsev xwb. Ces ua li cas nyob rau hmo no yawg Tooj Vas hnov ua li cas yawg Tooj Vas ntxhov siab tas zog. Thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag rau tus txiv tsev hauv hais tias, Ob kwv tij, neb puas muaj qe? Yog tias muaj qe ces koj mus khaws ib lub qe rau kuv ua hauj lwm tam sim no soj. Ces thaum lub sij hawm no tus txiv tsev Hmoob ntawd thiaj ncaj qha mus nram cooj qaib khaws tau teb lub qe los ntag. Yawg Tooj Vas thiaj hlawv kiag tau tib tswm xyab, muab coj los mus ncwm lub qe tag nrho txheev kiag peb pav khawv koob ncwm lub qe ntawd peb lwm tag nrho ces yawg Tooj Vas hais kiag rau tus kwv tij Hmoob ntawd hais tias, Ob kwv tij, pais nqa nej lub fwj kais los rau kuv tam sim no. Tus kwv tij ntawd ncaj qha mus khaws nkaus tau lub fwj kais los mus. Yawg Tooj Vas nchuav kiag tib tshuab dej rau hauv. Yawg Tooj Vas muab kiag lub qe tso kiag rau hauv tib nyuag pliag zoj yeej tsis rau qhov taws li ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tshuab kiag rau cov dej. Ua li cas thaum no cov npej cov dej ntawd cia npau du ram ho npaum nkaus li thaum lub sij hawm uas yog koj rhaub dej rau qhov cub ntag. Ces thaum lub sij hawm no cov dej ntawd npau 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 txaus nkaus, yawg Tooj Vas cia li muab kiag lub fwj kais ntawd tsa hlo, yawg Tooj Vas cia li txheev kiag tib pas khawv koob cev kiag tes mus rau hauv, vog zog kiag tau lub qe los mus xwb. Yawg Tooj Vas cia li muab kiag lub qe tsoo ua li cas, lub qe ces txawm nkos ntsuav li qub xwb ntag, yeej tsis tau muaj qhov siav kiag li. Tiam sis ua li cas pom teb txoj hlab ntsha liab ploog khiav yees nyob rau lub qe hauv. Lub noob daj daj hauv mas ua li cas pom teb txoj hlab ntsha liab ploog khiav yees hauv xwb. Muaj kiag teb txoj hlab ntsha dub nciab tuaj mus nrog txoj hlab ntsha liab ploog ntawd mas sib kauv pes yeem rau rau no xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas cia li muab qe tso plhuav tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas paub zoj lawm hais tias hmo no mas yuav tsum muaj xwm xwb xwb mas thiaj li tag, muaj xwm los txog tes kiag hmo no lawm ntag. Yawg Tooj Vas ntaus me tes tag nrho los ua li cas hmo no poob kiag rau hmo phem kawg nkaus li thiab. Ces thaum no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag rau tus txiv tsev ntawd hais tias, tiam sim no los kuj lig lawm thiab, es yog li ntawd neb ob niam txiv los kav tsij mus so, es txawm hais tias hmo no yuav muaj dab tsi tshwm sim los neb kav tsij pw ua tus tsis hnov ua ntsej lag muag dig li. Es txawm hais tias yuav zoo li cas los cia kuv nyob ntawm no, kuv mus pab tiv thaiv thiab kuv mam li daws kom tej teeb meem no dhau. Es txawm hais tias nyob rau ib chim ib tag hmo nej nrov dab tsi nrov kuv yuav phov vij voog los nej ob niam txiv txhob sawv kiag li ntag nawb. Yawg Tooj Vas hais tawv qhawv hais nrov nkuav no rau tus txiv tsev ntawd. Ces thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj hais kiag rau yawg Tooj Vas tias ua li ntawd ntag. Yawg Tooj Vas thiaj li mus nyob kiag rau tom no rauv kiag qhov cub tos. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Fuaj Luj twb hais kiag rau tus yawg Co ntawd hais tias, koj cia li mus muab ntsej muag Hmoob ntawd xyuas tam sim no, thiab ua txoj hauj lwm no kom tiav, es yog tias koj xav tau dab tsi los cia kuv mus muab rau koj tag nrho ntag. Ces thaum lub sij hawm no tus yawg Co ntawd thiaj txheev kiag tib pas khawv koob, tso yawg loo teb tug twm ciab tuaj tuav kiag yawg Tooj Vas lub npe xwb ces ua li cas ya nraum loo pab pem qaum zos tuaj ntag. Yawg Tooj Vas mloog zuaj teb nyuag pliag ntawd xwb ua li cas muaj teb nthwv cua tuaj mus dhau plaws ntawm yawg Tooj Vas lub tsev ntsawg kiag tib teg phab ntsa dhau plaws rau sab nrad xwb. Thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas paub zoj lawm ntag. Twb yog yawg Tooj Vas cov khawv koob dab qhia rau yawg Tooj Vas lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas nyob teb nyuag pliag zoj ntawd, ua li cas ya nraum loo puag pem tuaj mus. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd, thau kiag duv sim los mus tau kiag teb daim khaub hlab dawb. Yawg Tooj Vas muab kiag daim khaub hlab dawb ntawd txheev kiag tib pas khawv koob npuaj tib taig tam sim ntawd, ua li cas hnov ib yam dab tsi tuaj mus rov rhuaj nrov pauj rau yawg Tooj Vas ko taw. Yawg Tooj Vas saib ua li cas yog teb tug twm ciab. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob muab kiag tus twm ciab ntawd nyem tib taig ua nws tuag kiag tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas ces muab kiag thooj quav ciab ntawd xuab tsuag tsuag tau kiag teb tus nyuj ciab thiab ntag. Yawg Tooj Vas txawm hais kiag hais tias, koj tuaj qhov twg ces koj rov qab rov qhov ntawd tam sim no. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tso ya loo nrov fwb nrov tuaj mus tib taig ntawm phab ntsa duab nws rho rhuv rau sab pem xwb. Ces thaum no yawg Tooj Vas tus nyuj quav ciab los yog tus yawm Pob Thawj tso tus twm ciab ntawd tuaj, yog mas yawg Tooj Vas muab tua tuag ntawd lawm. Ces ua li cas tus nyuj ciab cia ya loo no tuaj mus tus yawm Pob Thawj tab tom nyob rau pem tos thiab ntag. Tus yawm Pob Thawj ntawd cia txheev kiag tib pas khawv koob muaj teb lub txwv rau nws sab tav, qhib plho xwb ua li cas tus nyuj ciab ntawd cia ya tuaj nrov khlauj rau hauv tus yawm Co hauv lub txwv lawm xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas tos teb nyuag pliag zoj los ua li cas tsis hnov los li lawm. Ces yawg Tooj Vas paub lawm hais tias nws ua tsis tau hauj lwm lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm no tus yawm Co thiaj hais kiag hais tias, tus no mas muaj txuj kawg nkaus li thiab, tiam sis ua siab loj, yeej tawv tsis dhau kuv ib yam khoom no kiag li ntag. Thaum lub sij hawm tus yawm Co txheev kiag tib pas khawv koob tso ya loo teb rab riam puag twg mus loj li loj tus yees pem tuaj. Yawg Tooj Vas nyob nram no mloog ua li cas nrov fwb puag pem tuaj ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd thau kiag hnab los mus tau kiag tib rab nyuam riam ntse ntsuav lub hau zuag plias xwb thiab ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob muab tsij loo rau qhov cub, ua li cas hlawv rau mus ua li cas teb rab riam mas liab ploog ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob rho yawg Tooj Vas tus nplaig los mus yaim mas nrov txij txaib tam sim ntawd, ua li cas hnov nrov phaj pem phab ntsa duab tuaj mus. Yawg Tooj Vas rho kiag yawg Tooj Vas rab nyuam riam no mus cuag loo ua li cas nrov nreeb ua nws tawm txim deb pes vog, poob nrov pauj rau ntawm qhov yawg Tooj Vas nyob ntawm ib sab. Yawg Tooj Vas saib ua li cas teb rab riam puag twg mus loj li loj loj mas zuag plias xwb. Thaum no ces yawg Tooj Vas muab kiag yawg Tooj Vas rab nyuam riam ntawd tsij kiag rau qhov cub. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tam sim ntawd tshuab kiag rau rab riam, ua li cas rab riam ntawd mas kub lug sov so tam sim ntawd ua li cas teb nyuag pliag zoj xwb, rab riam no mas ciaj liab ploog lawm xwb ntag. Yawg Tooj Vas thau kiag yawg Tooj Vas rab riam nyuam riam qhov cub hauv los mus, txheev kiag tib pas khawv koob coj los npuaj rab riam ntawd ob peb taig tam sim ntawd, ua nws nrov nreeb nreeb tam sim ntawd ntag. Yawg Tooj Vas tshuab kiag tib pas khawv koob tso ya loo no tuaj mus nrov fwb nrov phaj ntawm phab ntsa duab tsev rau plaws sab pem lawm. Ua li cas thaum lub sij hawm no tus yawg Co tab tom nyob kiag rau pem tos ntag, ua li cas cia li ya tus yees los tuaj teb qhov liab ploog xwb. Thaum lub sij hawm tus yawg Co txheev kiag tib pas khawv koob cug loo pem ua li cas rab riam tuaj mus tib taig ntawm tus yawm Co ntawd siab ua nws tawm txim liab pes vog ua tus yawm Co ntawd ua nws khwb rwg ntsis nrov poog rau sab pem, ua nws sawv tsees tau los mus qhov ncauj qhov ntswg ntshav ris sua lawm ntag, tsuas pom ntshav ntswg mas poob tij taug rau av lawm xwb. Ces thaum no tus yawg Cob thiaj hais kiag hais tias, Ub, tus Hmoob laus no mas heev kawg nkaus li na, tiam sis xob ntshai, cia ib nyuag pliag tom ntej no kom lig tsawv, kom tus ntsej muag Hmoob laus no tsaug zog tso, cia kuv mam siv kuv zaj khawv koob mus muab nws tua rau sab ntsuj plig teb, kom ua nws tuag kiag xwb ntag. Ces thaum lub sij hawm no, yawg Tooj Vas twb nyob ib nyuag pliag zoj ua li cas yeej tsis hnov dab tsi txawv li lawm. Ces thaum no yawg Tooj Vas nyob ib nyuag pliag zoj, ces kuj lig lawm thiab. Yawg Tooj Vas thiaj xav tias yawg Tooj Vas yuav los mus so, ces yawg Tooj Vas los mus qhau kiag cev pw xwb ua li cas nyob rau sab ntsuj plig los nyob rau sab npau suav, ces yawg Tooj Vas txawm ua npau suav hais tias los tib tug yawm cov mas dub nciab ho tib tug qhov muag mas ntsu lug, ho qhov muag ncw nas plaub mas ua quas miv daws dub rau no xwb ntag. Thaum no ces ua li cas ces nqa tib rab ntaj mas ntev li ntev zuag plias, tab tom los tom los ntag. Thaum no ces yawg Tooj Vas tes dawb tes npliag, yawg Tooj Vas tsis muaj ib yam dab tsi li. Ces ua li cas cia los txog ntawm yawg Tooj Vas rho kiag tib ntaj txiav tib taib na yawg Tooj Vas caj dab ntag. Ces ua li cas nrov nreeb ho ua li cas tawm txim liab pes vog. Ces thaum no ces ua rau yawg Tooj Vas tsim dheev los rau saum yaj no, ua li cas no yawg Tooj Vas lub caj dab mas muaj ib teg ntxoog ntxaws tam sim ntawd npaum nkaus li rho ib pas rau ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas tsim dheev los mus ua li cas no mob soob tsis soob ntawm yawg Tooj Vas lub caj dab tuaj. Yawg Tooj Vas los mus saib kiag ua li cas muaj tib kab mas dub nciab ntseeg kawm nyob rau ntawd xwb, luaj nkaus li ib tug ntiv tes ntag. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas xav zoj tsis tau, muaj neeg phem tuaj txov yawg Tooj Vas nyob rau sab ntsuj plig lawm. Yawg Tooj Vas thiaj sawv tsees tam sim ntawd los mus taws kiag tau ob tug tswm ciab paj ntoo. Yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag ib pas khawv koob txog ntua peb zaug xwb, yawg Tooj Vas thiaj rho hlo yawg Tooj Vas tus ntsuj plig tawm plaws ntawm yawg Tooj Vas lub cev, tawm plaws ntawm qhov muag tsev rau sab nraud lawm xwb. Ua li cas thaum no ces pom tib tug yawg co mas nqa rawv tib rab ntaj, txawm taug kev tus yees pem tuaj ntag. Txawm tuaj txog ntua ntawm yawg Tooj Vas tus ntsuj plig, tab tom yuav rho ntaj txiav yawg Tooj Vas tus ntsuj plig ntag. Thaum no ces yawg Tooj Vas tus ntsuj plig los nyob rau sab ntsuj plig hauv, yawg Tooj thiaj hais kiag hais tias, Kwv tij, koj yog co los sav? Ua li cas kuv twb tsis tau muaj coob muaj chim nrog koj, koj lam tuaj txov kuv nyob rau sab ntsuj plig no li? Ces thaum lub sij hawm no ua rau tus co ntawd ceeb ib nyuag plhaw, xav tsis txog hais tias yawg Tooj Vas yog ib tug neeg txawj txuj txawj ci, es yuav muaj peev xwm mus rau sab ntsuj plig tau ib tug yawg co no thiab. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj li hais kiag hais tias, Yog leej twg ntiav koj es koj thiaj tuaj tua kuv? Ces thaum lub sij hawm tus yawg co tsis hais dab tsi ntau li, cia li tsa hlo rab ntaj laig tib taib pem tuaj ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo rab ntaj los mus thaiv nrov nreeb tam sim ntawd tawm txim liab pes vog. Thaum no ces nyob rau sab ntuj tuag teb ces ua li cas lub ntuj cia li dub nciab ho xob laim pes tsias rau puag tim tej qab ntug, ntuj los nag zig zuag kom si lawm ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum no yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob tshuab kiag rau teb tus nyuj ciab ya loo nrov tuaj mus xwb. Ua li cas tus yawg co cia li txheev kiag tib pas khawv koob qhib plho nws txwv tuaj mus thiab. Ua li cas pom ob tug nceb tuaj mus sib raug mas nrov phaj tam sim ntawd, ua nws tsw kub nciab ntxiag xwb ntag. Yawg Tooj Vas hais kiag hais tias, Koj tus ntsej muag co ntawm koj, yog leej twg ntiav koj ua li cas koj tuaj tua kuv no li? Yog hais tias koj tsis tseg, ces kuv tus yawg Tooj Vas ntawm no yeej tsis tseg koj ib zaug kiag li thiab ntag. Thaum lub sij hawm tus yawg co ntawd txawm hais kiag hais tias, Yog hais tias hnub no koj tsis tuag mas kuv yeej tsis zoo siab kiag li ntag. Yawg Tooj Vas txheev kiag tib pas khawv koob qhib plho yawg Tooj Vas lub txwv tooj daj, pom ya loo teb tug nyuj ciab hauv tuaj mus thiab. Thaum lub sij hawm tus yawg co cia li txheev kiag tib pas khawv koob tsa hlo rab ntaj laig tib taib ua nws yawg Tooj Vas tus nyuj ciab ntawd ua nws tawg txawv lug. Thooj txhij tam sim ntawd yawg Tooj Vas twb rhiav siab txij nkaus li qab nthab, nyem kiag yawg Tooj Vas ob nrig nplawm tib taig tom no tuaj mus mas pom kiag ob nrig mas cig nplaim hluav taws liab ploog tam sim ntawd ntag. Ob lub nrig ntawd ces txawm yog ob lub nrig hluav taws ntag na. Ces thaum lub sij hawm no ces tuaj mus tib taig ntawm tus yawm cov ntawd hauv siab ua ntawm txim liab pes vog ua tus yawm cov ntawd khawb rawg ntsis rau sab pem. Tus yawm cov ntawd sawv tsees tau los mus xwb ua li cas ces nqus zog lub nrig nthuav laj ntos tib taig pem tuaj. Yawg Tooj Vas tsis nco qab ceev faj tuaj mus tib taig ntawm yawg Tooj Vas hauv siab ua ntawm txim liab pes vog, ua nws yawg Tooj Vas ntog nrov vij voog rau sab nrad thiab ntag. Yawg Tooj Vas sawv tsees tau los mus, yawg Tooj Vas tsa hlo yawg Tooj Vas rab ntaj los saum ntuj. Ua li cas thaum no ces ua li cas lub ntuj ci tsaus ntais, yawg Tooj Vas txheev kiag tib pav khawv koob. Ua li cas tsis pom yawg Tooj Vas rab ntaj mas ntsa vus, yawg Tooj Vas ntaj twv xob tam sim ntawd. Ua li cas ces muaj ib kab xob laij tib taig saud tuaj mus nrov ntawg plawg ntawm yawg Tooj Vas rab ntaj ua nws yawg Tooj Vas rab ntaj ntsa vus tam sim ntawd. Yawg Tooj Vas ces khiav ya loo tom tuaj mus laij tib taig tom tuaj mus xwb. Thaum no ces ua li cas tus yawm cov tab tom dhia loo pem tuaj thiab ntag. Yawg Tooj Vas dhau plaws sab tod, tus yawm cov dhau plaws sab nrad, pom yawg Tooj Vas rab ntaj ces nyob rau pem hau cov ntshav poob tij taug rau hauv av lawm xwb ntag. Yawg Tooj Vas sawv tsees rau sab pem, tus yawm cov dhau plaws sab nrad. Ua li cas nws duav ci tu nrho poob nrov poog rau hauv av tam sim ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kiag xwb, nyob kiag rau pem lub qab tsuas, uas nyob rau puag pem hauv zos pem ces ua li cas thaum lub sij hawm no ces tus yawm Suav uas yog peb tug Suav ntawd saib ua li cas tus yawm cov lub cev ci tshee tshee ho ua li cas ci vau nrov poog tam sim ntawd lawm ntag. Ces thaum lub sij hawm no ces ua li cas tus yawm cov ntawd cia li tuag li ntawd lawm xwb. Ho ua li cas saib ntawm lub duav ua li cas pom tib kab mas dub nciab ntseeg kaws, ho ua li cas cia li mus vij tag nrho tus yawm Suav ntawd lub cev ntag. Thaum lub sij hawm no ces twb yog yawg Tooj Vas muab tus ntsuj plig txov tau rau sab ntuj tuag teb lawm, ces ua rau nws cia tsis muaj ntsuj plig, ces nws cia tuag li ntawd lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm no ua rau yawg Tooj Vas sab kawg nkaus li thiab. Yawg Tooj Vas thiaj txheev kiag peb pas khawv koob rov qab tawm plaws rau puag saum yaj saum no, ua rau yawg Tooj Vas lub cev mas tawm fws lug, ob tug tsis ciab paj ntoos ces twb kub yuav tag lawm. Ces thaum lub sij hawm no yawg Tooj Vas thiaj los mus nyob li ntawd, mas ua rau yawg Tooj Vas sab kawg nkaus li thiab. Yawg Tooj Vas yeej tsis ntaus nrov tej teeb meem no rau leej twg paub kiag li ntag. Ces thaum lub sij hawm no, ces ua rau peb tug Suav ntawd tsis txaus siab kiag li ntag, vim yog hais tias tus yawm cov no tseem tuag lawm thiab, mas lawv yeej tseem nrhiav kom tau ib lub tswv yim tuaj mus tawm tsam nrog yawg Tooj Vas xwb xwb mas thiaj li tag ntag. Ces thaum no tus yawm Fuaj Luj thiaj li hais kiag hais tias, tus ntsej muag Hmoob laus, tus yawg Tooj Vas no mas heev kawg nkaus li. Tiam sis yog tias tus ntsej muag Hmoob no tsis tuag, mas peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yeej yuav tsis tau zoo nyob kiag li ntag. Peb yuav tsum muab tus Hmoob no txov kom tau xwb xwb mas thiaj li tag. Yog hais tias peb tus Hmoob no txov tau lawm, peb txoj kev nrhiav noj nrhiav haus yeej yuav tsum yooj yim tshaj no lawm xwb. Tus ntsej Hmoob no heev diam puas yog? Cia kaj ntug lub tshiab tag kis peb sim muab tus ntsej Hmoob no khaub qhia seb. Ces thaum lub sij hawm no, yawg Tooj Vas thiaj los mus so lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, ces tus yawm Suav uas yog Fuaj Luj no mas npau taws kawg nkaus thiab chim siab kawg nkaus li, nrhiav kom tau lub caij nyoog zoo, kom qhov yawg Tooj Vas nrug ntawm lub zej lub zos no mus ib nyuag pliag los yog ib nyuag tsam. Ces tus yawm Suav uas yog Fuaj Luj ntawm no yuav coj nws ob tug thawj tim los mus nrog yawg Tooj Vas sib ntaus sib tua, kom muaj paus muaj ntsis, kom muaj tus yeej tus swb ntag. Yog li ntawd nyob li ntu ntawm no los kuj thov muab tham cheem tso tseg no ua ntej, es peb ho mam soj qab taug lw mloog txuas ntxiv tom ntej no thiab. Ntawm no ces kuj yog yawg Tooj Vas lub chiv keeb uas yog thaum lub sij hawm uas yog yawg Tooj Vas yuav los mus ntsib tej tsis xaj nkaus zoo zoo no xwb thiab. Es yog li ntawd nej tsoom phooj ywg los rau tsoom mloog tsoom saib sawv daws, es nyob rau yawg Tooj Vas ntu no los kuj thov muab tham cheem tso tseg no ua ntej, es peb ho mam soj qab taug lw mloog txuas ntxiv tom ntej no thiab. Kuj yog hais tias muab piav ntev piav ntau ces nej tsoom phooj ywg los tsoom mloog tsoom saib sawv daws kuj yuav laj laj mloog kawg nkaus li thiab. Los thov nej tsoom phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, es peb mam sib ntsib dua rau lwm ntu tom ntej no. Es thov no kom nej tsoom phooj ywg sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam sib ntsib dua, muaj lus ua tsaug ntau.